Pemirsa, tim Amirul Hajj mengimbau jemaah haji untuk berhati-hati dan tidak menganggap remeh batuk pilek. Jika sudah ada gejala, jemaah diminta segera memeriksakan diri ke klinik kesehatan. Memasuki masa puncak haji, tim Amirul Hajj mengimbau jemaah haji untuk berhati-hati dan tidak menganggap remeh batuk pilek. Sehingga jika sudah ada gejala, jemaah diminta segera memeriksakan diri ke klinik kesehatan. Terutama kepada jamaah haji untuk hati-hati sekali dengan kondisi batuk pilek ya. Jadi jangan menganggap itu sepele terus didiemin aja. Jadi lebih baik segera langsung ke klinik di kloternya masing-masing. Itu kan pasti ada pusat kesehatannya. Langsung ke sana minta obat. Selain itu, ia juga mengimbau jemaah haji yang menderita penyakit batuk pilek untuk memakai masker. Tujuannya agar tidak menularkan ke jemaah lainnya. Ia pun mengajak para jemaah haji untuk fokus pada rukun dan wajib haji. Kemudian yang kedua ya langsung pakai masker supaya itu tadi tidak menularkan yang lain. Yang ketiga tentu istirahat yang cukup. Jangan berlebihan karena ini lagi di tanah suci pokoknya kita maksimalkan. Jangan seperti itu, tapi justru kepentingannya adalah menyelesaikan rukun haji wajib haji itu dengan sempurna supaya memang kita tetap sehat. Putri sulung Presiden Abdurrahman Wahid ini juga mengapresiasi pelayanan kesehatan yang berjalan dengan baik selama musim haji ini. Ia menekankan pentingnya upaya-upaya pencegahan dan mitigasi, mengingat jemaah haji Indonesia pada tahun ini sebagian diantaranya adalah lansia dengan risiko tinggi masalah kesehatan. Wisnu Bagus, Rangga Samudra, Arab Saudi.